Je ne sais pas ce qui sera le mieux demain. En 2004, le terme gestionnaire de réseaux sociaux n'existait pas encore, mais aujourd'hui, les entreprises risquent la faillite si elles n'agissent pas en conséquence. En 2004, Blockbuster avait un chiffre d'affaires de 5,9 milliards de dollars. Aujourd'hui, il n'existe plus. Le modèle de Netflix a triomphé. En 2004, les journalistes écrivaient exclusivement sur papier. Aujourd'hui, ils créent du contenu multimédia, des podcasts et des bulletins d'information. La leçon est brutale, mais simple. La technologie n'a pas besoin d'autorisation. Elle peut éliminer des professions entières en un clin d'œil. Pensez par exemple aux radioamateurs et aux secrétaires, et à la façon dont elles créent de nouvelles professions avant même que nous apprenions à prononcer leur nom. Elles transforment également les professions existantes en quelque chose d'inconnaissable. C'est pourquoi la question que je me pose n'est pas de savoir si mon travail changera, mais plutôt quand cela arrivera-t-il. Who's patient when I'm in my head? 'Cause all these thoughts got me too damn scared. Still I fall, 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 fall. fall, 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 fall.